Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Haino hai ang aro norokni bagwi video kaisa tubui phaikha. Tini hinkhe ang nogo se phai sokpaijak, nogo phaijak. Hinkhe ang nogo phaimani norokno phunukliya. Hinkhe tabuk hinkhe sarik time o awang yogwi chana hinwi hinwi awang chwng mixer o suprek laijak, grind khai tonglai phile chwng. Hinkhe mixer o se grind khaiyo chwng, dogan rogo thangjaya phile. Je jaga o je awang sukya tei ba se jaga rogo thangjaya phile, hinkhe nogo no mixer tongo hinkhe swrwgwno supegwi tonglaikha phile chwng. Tabuk hinkhe grind khai paikha, grind khai paikha hinkhe tabuk chini rok rwgwi sapegwi, twi rok rwgwi sapekha phile, sapegwi hinkhe yoknani se phai sokpailaikha chwng, yoknani bagwi awang belai khai tonglaio. Kokhai hai se je porikha paijak hinkhe ba nogo phaila phile, nogo phaina muchungmani se phaikha phile, wng twma wngnai ani uansukmani mote lai ang nogo phaiya hinwi tongmani se. Hinkhe phaiya hingtwi hingtwi se phai thangkha phile nogo. Khe nogo sokpai se rest rok khai se, haikhe ready wngwi tonglaikha chanani bagwi, chwng ready khai tonglaikha chanani bagwi. Chini kisa kwbang wng thangkha no subuni bagwi, wng twma wngnai awang belai khaima se katragwi thangpaio, baiwi thangpai phile, kwchar kwcharo baiwi thangpaio, kinar kinar rok twino baiwi thangpaio. Belai khaimani se tani hinkhe chini bangsa hinkhe ba kisa. Chagwi naiphugo hinkhe chini bangjaya do, twma hinkhe chini rwmani swbo twi khagwi thango hinkhe yang aro twi rwibo sapekjak hinkhe swbo kisa twi bangwi thangma hai ong phile subuni bagwi katrago. O hinkhe last wngkha, mono last wngsinai kaisa, hinkhe mo yokpaikha hinkhe paikha phile norok nugwi mankhana joto yokpaijak berai tonojak yogwi. Mo video hinkhe bini poreni salogo phile aidro taio sakumo mui chana hinwi sakumo tanwi tonglaio, khikrok tanwi tonglai phile sitongno, bini je bujok tongya ba sitong swbwno tanwi tonglai phile. Ang lai tanjakya, bachwi se tango, tani hinkhe ang video khaina nangnai belai, suboni bagwi bachwi no tanrw phile ang video khainani hinwi. Hinkhe tabuk hinkhe sakumoni karwi aro kokleng songnai, hinkhe kokleng hinkhe awang gami songnai, awang rw phile, hinkhe sibono tabuk kisa rujak. Rugwi tong phile, rugwi ulogo aro waisa berma som moso rwgwi sibogo hinkhe awang rok rwgwi songnai phile. Swkango rugwi najak tani hinkhe phagya diba hinkhe phago hinkhe suboni bagwi swkang rugwi namani phile. Debbarma Jamatia kok bai ang twma hinwi sa bujiya do, chini Tripura rok hinkhe phago hinwi sa phile. Hinkhe tabuk hinkhe som moso rwgwi, berma rok rwgwi, mun rwgwi, tabuk hinkhe awang gabi rwi rwsinai phile, awang bolte mairong guri phile, mairong guri no rwi rwsinai. Emne khe chini do mairong guri khai tono jaya do, mairong no twi chumui se hinkhe supek phile, hinkhe sobono rwi rw phile. Hinkhe aro kaisa o tai hinkhe berma bwtwi boksajak, berma som moso rwgwi kutuk rwgwi boksajak phile. Siyang hinkhe sakumo songnai, sakumo berma bwtwi songnai phile chwng moso rok khwnwi kwbangma rwi rwjak, hinkhe berma bo rwjakno. Hinkhe sakumo chakhe chaliya tini hinkhe berma bwtwi chasinai hinkhe berma bwtwi songnani nai tonglaio chwng. Emne khai chwng sakumono awang gabi chakhwino bisi chajago do. Berma bwtwi rok chagwi naijiya aswk, tini no ang first time chana nai tongo. Hinkhe swbwse ani bachwi songphile bachwi se songwi charwna naio. Sakumo berma bwtwi ang lai waisa ma chaya kho, chikon se waisa first ma chago. Chwng je berma mui songya diba, swbo hai kheno same songjaknai. Ma hinkhe twi tong kutuk rwgwi hinkhe berma moso rwgwi swkang kutuk rwgwi tarpore khe sakumo rwi rw phile. Mo hinkhe chini nokni swi bwsarok cute cute wngwi tongo naidi. Bumano bo chwng mwswk chikon no twi phaimani hinkhe bazarni dud pai charwi charwi se twrwgwi tabuk hinkhe bwsa se mankha bo. Hinkhe mo bini bwsarok phile, bini bwsarok bo naithogo. Yutki rok tongo, borok thwngwi tonglaio aidro aidro khai. Borok nugwi tongna borok thwngwi tongmani. Tabuk khe joto buimung paikha do, yango tongo kokleng awang gabi. Hinkhe yang ata hinkhe sakumo berma bwtwi phle. Tini hinkhe bisibar, bisibar ni salogo, bisibar hinkhe chini o tai bazar cholego. Hinkhe bazaro thangwi phaiwi manwi rok nagwi ang hati khaimani se waikre twi phaio, waikre simi twi phaijak le ani hati se. Hinkhe ang tabuk laksu chanani hinwi sogwi tongo. Bazarni phaiwi rangsa tongkha hwnkhe se mai chanani hinwi ang sogwi tongkha, waikre sogwi tongo. Laksu chanani hinwi waikre laksu bai mai chanani hinwi phle. Ang hwnkhe tabuk gas se sogwi tongo do. Hani thopa tongya doba swrwk wngkhe sokjaya tani hwnkhe ho mwchang manya ang aswk. Hinkhe subuni bagwino gas o sogwi tongphle. Hani thopa khe bo ho mwchang mango, twma hinkhe le phle, hinkhe gas wngkhe to taratari wngnai, gas kisa on khaikha hinkhe no, lighter on khaikha hinkhe no wngpaikha, hinkhe thopa hinkhe to kisa lego, ang aswk taratari mwchang tongmaya thopani hono hinkhe, subuni gas sikago sogwi tongo. Hinkhe tabuk khe ang waikre sogwi bukhuk khugwi bwchwlwi nagwi tongphle. Hinkhe mamano ang phone yaphagwi rwjak, mama kisa video khai rwdi hinkhe khaima se video naidi. Twma bai khe tisajak bo kinar kinar khai kisa kisa tisajak. Hinkhe gam khai tisajak ya phle video, hinkhe norok manage khaidi, kosto mosto khai naidi phle. Tabuk hinkhe chanani, mai chanani hinkhe laksu khai tongo ang. Ang yak bai bumaya tani khe ani yak yogo, subuni bagwi ang chamos bai se bugwi rwgo. Swkango hwnkhe piyaj bai somno ang yak bai no bukha. Ulogo musuno hwnkhe chamos bai bugwi rwkha phle. Mo hwnkhe ani miyani video, miyago chwng laksu chanani hwnkhe thaipung morsi laksu, thaipung morsi bai thendrwi phle swbano chanani hwnkhe ani aphakjwkmani nogo thangjak, ani aphakjwkmani nokni se aro kaisa nogo thangwi chalaio. Chwng bwrwima hwnkhe nogo kwrwi bwkhai berainani se thangjak. Nokni borok kwrwi bade se borok nogo hagwi se chwng laksu chai phaijak. Tini to mungsa wngya bini nogo thangphung tani hwnkhe sapi ani aphakjwkmani rwno kwlang thangjak hwnkhe ba. Swrwngno thangwi chwng laksu chai tonglaio. Aro twma bo bwrwi rok hwnkhe kok salai tongmani chwng bwrwi charjona charjona hwnkhe kok salai gop mari laiwi chanani bagwi achuk laijak. Hinkhe norok khna kana je chwng tamo achar khe aswk kok saka bana kok mang kok se ongsigo. Haya de bwrwi rok bisi kok sago hwnkhe hingjak ba chwng. Bwrwi rok mang khe ba chwng swrwgo aswkno achugwi kok gop rok rwlaijak phle. Hinkhe malaya bwdwkha hinkhe borok bai ang achugwi gop rok rwlaimani phle. Hinkhe tabuk hinkhe ang mosla yogwi tongo. Hinkhe swbwno grind khaiwi chicken rwnai phle, chicken mui songnai ang. Chicken muio mosla rwnani bagwi se haikhe yogwi tongmani phle mosla. Hinkhe tabuk hinkhe mosla pati rok rwkha phle, mosla rok grind khaiwi. Hinkhe tarpore hinkhe sapegwi thok rok rwgwi sapegwi songsinai phle. Hinkhe norokno ang songmani video tini phunuk maliya. Hinkhe last ni kisa video je songwi karmani swbwno phunuknai ang, norok nuknai last o nai tongdi phle. Hinkhe tinini video ani aswk jorano wngsinai, norok bai next video o malai sinai ang. Hinkhe norok chajakkha hinkhe ani video no twma twma khaijaknai norok no sigo khaidi, comment khaidi, like khai rwdi, hinkhe share bo khai rwdi, subscribe bo khai rwdi phle.